külaliseks on täna skulptor Endel Taniloo, saate juhiks Liis Raidma. Ühes varasemas artiklis olete te rääkinud sellest, kuidas te käisite 15-aastasena Tallinnas noor kotkana, siis president Päts teile Kadriorgu rõdult seal kõne pidas. Ja siis mainisite, et Kadriorgu kutsuti presidendi poolt ka selles ajatil teid, et anda üle Valgetähe ordeni 4. Klassi medal. Kas te saite samaalise kasvatuse või ütleme, et see kasvatus, mille teie lapsena saite, oligi kohe selline taaline ja keegi väga eriliseks ei pidanud? Poisid olid noorkotkad ja olid saaks See on nüüd ette nähtud, et pidi noorkotkas olema sellepärast, et see koolist oli eesed kasinale. Keegi sellest ei keeldud ka ja nii meil kastin oli päris huvitav. Ja nii ütleski, et kui mina siis 19 päeva olime looma vagunis enne kui loomasi Virskis jõudsin. Aga teatud olime suve riietega. Sinna jõudsime oli 3 meetrit külm. Ja meil oli, kui vagunid olid ka väga külmad, siis oli meil üks mees, kes oli saanud rauhalt piipi naja. Kõigepealt me põletasin kõik need Narid. Kuidas ta nad tükkendas ära? Sellest ta sai meil lihtsalt iga päevaks kotiteist kubik leiba ja siis leidab ju meele. Seda me siis sõime üks kord anti päevad mingit suppi ka, mingit logi. Ja siis tema sai ühe kord su leiba selle lõhkumise. Aga siis oli niimoodi, et kui need narid otsa said, Ma mõtlin, siis me olime kõik vaguni põranda peal 40 meest, mitte musta ainete üle prahi sees. Ja sinna saime, siis oli, siis ta hakkas lõhma, nende kaua vagunitel on sees pool niisugused plussidest niisugused diagonaalid, tugendamised diagonaalid kõik. Need diagonaalid said kõik ahjuba, kuidas see vagun koos siis sedas, mitte seda me ei teadnud. Aga siis kohe, kui sinna saime kõik, hüppasid mürtsi välja,
jalat oli niin märkäksi, että kukkusimme kaikki lunna. Ja ensimmäinen asia oli lunnut suhoon. Koko ajan oli jo jalmoja. Meillä vettä ainakin aika alla. Ja siis Tilo kulki läpi sille Uksa ja Renni. Meillä miehet korjasivat siis lunnut. Tilo kulki oli mörrätsä. Ja siis sieltä kulki ahi, täällä siis sulattaisimme. Ja sieltä siis sieltä vettä ilmaa, missä se oli sieltä. Ne väljäheitet, eikä jo puolesta saatiin sekunnut se lumi ja sieltä lunna. Ja siis pakottimme niin kuin saunamiehkut ja kohe meie vahun terves koosseisus. No, ne liikun meest, need veoautodit siis vastas. Ja siis kõik mehed pidi kasti meil hunnikus. Ja siis tõmmati riie peale. Väljas oli väga külm. Preseid peale ja siis kui jõudsime sinna barakkide piirkonda, kus olid siis suured liiglapikad barakid maa. No see oli jalgad maa sees murd katus seda ja siis sinna aknad vahtisid see maapiina kõrgule. No seal oli kolmekordse narid see. Sinna jõudsime. Siis kohe sauna. Ja meie kõik 40 meest kõik sauna. Olen saunassa, ma puhtaks kõik tulemus riidet ja muidugi täiavakutusessa küpsamas ja tuleme saunast välja riided ja ja siis öeldakse, nüüd mehed on niisugune asi, pooled riided põlesid ära. Kellel on päälispüksid või päälispüksid jalga võna, kellel ei ole, on ainult alustuks tega. Ja niimoodi siis me saime sellise riietuse, minul oli päälispüksid üks tsemper ja siis saksa sinel, suve sinel, üle poolest saadik märgul. Ja siis parakid olid jumala külma. Parakis oli tuli alles sisse tehtud. Ma istusin parakis kolmanda narikul selg vasta ahju. Ja mul see sinel ja siilud ei sulanud üles. Ja meie neljakisest meelt oli siis niimoodi, et 12 meest jäi siis terveks ja 28 oleks haigas. Ja nüüd 12 muud kasvul ei jäädegi muud. Tõeline sissejuhatus iseseisvast ellu. Jah, seda võib ka nii ütelda, aga üks õige sissejuhatus tuleb liida. Sellepärast, et seal iseseisvast eluga ei olnud siis veel midagi teha, sest me olime munnatöölised Siberi pakkasid. Meid saadeti mingisuguse vabriku fundamenti kraave ja auke raiuma külmad maa sisse. Ja isegi nii oli, et kui oli 29 graadi külma, siis me läksime veel tööle. 30 graadiga ei saadetud. Siis veetsite aega seal parakides? Siis pidime parakid olema. Aga kui palju selliseid päevi üldse ette tuli, kui sai niimoodi töölt koju jääda külmapühadele nii-öelda? Ei, neid päevi. Ma ausalt ütlen, et nii kaua kui ma vastu pidasin, nii kaua ma vist aige ei olnud. Aga see oli siis aprilli kuul. Siis oli nii, et ma olin täiesti juu ja nahk. Meie ainult irsis suppi, 800 grammi leiba ja mingist irsi kutru. Need ei ole nii üks toitajad, mis inimest saavad põida endises seisus. Ja siis oligi niimoodi, et ilus külm päev oli. Kindlasti pidi vist olema üle 25 graadi külma. Mulle näidati koht kätte, võtta raju siia.